بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم لأرواح أزواجه وذرياته وأصحابه أجمعين، ولجميع مشايخنا معلمينا وأساتذتنا، وخصوصا لمؤلف هذا الكتاب لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبده المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء، أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى: نفعنا الله به وبعلومه وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين، إلى أن قال: سلامة الصدر من الغش والحسد. ثم قال: ما هو إلا ما رأيت، فلما وليت دعاني فقال: ما هو إلا ما رأيت، غير أني لا أجد في نفسي لأحد من المسلمين غشا، ولا أحسد أحدا على خير أعطاه الله إياه. فقال عبد الله: هذه التي بالغت بك. رواه أبو يعلى والبزار بنحو، وسمى الرجل المبهم سعدا. Hadirin hadirat rahimakumullah, kita lanjutkan pengajian kita yang 2 minggu yang lalu, masih tentang kisah ahli syurga dari golongan Ansar, yang mana beliau tidak banyak melaksanakan amalan-amalan. Yang wajib-wajib saja beliau kerjakan, adapun yang sunnah-sunnah belum beliau kerjakan, tapi beliau mendapatkan gelar sebelum meninggal dunia ahli syurga. Dan salah satu amalannya adalah yakni amalan hati, yang kita bahas kemarin sampai ke pembahasan ketika ditanya oleh Abdullah bin Amr bin Al-As, apa amalanmu sehingga engkau menjadi ahli syurga, disampaikan oleh Nabi SAW. Maka beliau mengatakan, ma huwa illa ma ra'aita, tidak lain apa yang aku amalkan, itu amalanku adalah kecuali apa yang engkau lihat. Tidak ada yang aku tambah, tidak aku 3 hari selama engkau bermalam bersamaku selama 3 hari. Kemudian dia mengatakan, ghaira anni la ajidu fi nafsi li ahadin minal muslimin ghishan, akan tetapi aku tidak mendapati dalam diriku kebencian kepada suatu orang Islam pun. Wala ahsaduhu ahadan ala khairin a'tahu Allahu iyah, dan aku tidak pernah hasad, dengki, iri terhadap seseorang yang Allah berikan kebaikan kepada dia. Jadi punya kita ni kan, kalau tetangga dapat mobil hanyar, kita nang sakit hati. Padahal tetangga duitnya seorang nukar, cuman kenapa kita sakit hati? Nah, ini masih ada penyakit hati. Kada ketujuh kita lawan orang tu, Allah Subhanahu wa taala berikan kebaikan kepada dia. Berarti kalau ada masih dalam hati kita perasaan seperti ini, maka harus segera diobati. Kemudian kelanjutan yang berikutnya diriwayatkan oleh Abu Ya'la. Kemudian ada tambahan daripada riwayat yang lain mengatakan, faqala Sa'dun, yang nama laki-laki syurga tersebut adalah Sa'ad, ma huwa illa ma ra'aita ya ibn akhi, tidak lain amalanku kecuali sebagaimana yang telah engkau lihat wahai anak saudaraku. Illa anni lam abid baghinan ay haqidan ala muslimin, kecuali aku tidak pernah bermalam dalam keadaan aku masih ada haqidan, baghidan, dengki kepada satu orang Islam pun. Jadi amalan sahabat ini sebelum sidin goreng
mengingatkan dulu siapa yang kira-kira masih ada perasaan, istilahnya ada konslet. Oh si fulan, langsung sidin maafakan. Sebelum sidin goreng langsung dia maafakan. Ini sifat memaafkannya. Langsung dibersihkan, tidak ada dengki, tidak ada rasa dendam, tidak ada rasa benci kepada seorang pun. Sebelum sidin goreng. Kemudian ada tambahan daripada An-Nasa'i dan riwayat Imam Al-Baihaqi demikian Allah Subhanahu. Inilah yang menyebabkan engkau sampai ke derajat engkau ahli syurga. Kemudian hadirin rahimakumullah, ada tambahan lagi, isinya riwayatnya banyak sekali di sini, cuman intinya sama. Ma huwa illa alladhi qad ra'aita ghaira anni la ajidu fi nafsi su'an li ahadin minal muslimin wa la aquluhu. Kalau tambahan yang berikutnya dari hadis yang lain, dan rijal periwayat hadis ini adalah rijal yang sahih, maka dia mengatakan, wahai anak saudaraku, tidak lain amalanku kecuali sebagaimana yang telah engkau lihat selama 3 hari. Kecuali aku tidak mendapatkan diriku satu keburukan kepada seorang Islam pun, wala aquluhu, dan aku tidak pernah membicarakan keburukan orang lain. Jadi rasa benci kepada orang lain tidak ada pada hati beliau, dan keburukan orang lain wala aqulu, aku tidak pernah mengucapkannya. Karena memang kata Abdullah bin Amr bin Al-As ketika beliau bermalam selama 3 hari, la yaqulu illa khaira, tidaklah dia mengatakan kebaikan. Kawan kita ini bisa salah, cuman usahakan kesalahannya jangan kita ceritakan kepada orang lain, jangan kita bicarakan. Yang kita bicarakan adalah kebaikannya. Qala hadhihi allati qad balagat bika wa hiya allati la utiq. Kata Abdullah bin Amr bin Al-As, inilah yang menyampaikan kamu kepada derajat ahli syurga yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana kami belum mampu lagi. Baik hadirin rahimakumullah, ini sudah selesai satu kisah dari sahabat. Kemudian sekarang bagaimana agar hati kita ini sama seperti hati sahabat, bersih dari sifat dengki, bersih dari sifat dendam kepada orang lain. Yang namanya orang lain bisa salah, maka bagaimana cara membersihkan hati kita ini agar hati kita ini sama dengan sahabat ahli syurga ini? Kalau hati kita ini sama dengan hati yang kita kisahkan dalam kitab ini hadimukumullah, maka sebagaimana Allah ridha kepada sahabat Sa'ad ini, Allah juga akan ridha kepada kita. Kalau kita meniru-niru amalan sahabat ini, walaupun amalan kita yang wajib-wajib saja, solat 5 waktu, qabliyah, ba'diyah kada sudah digawi, apalagi tahajud, apalagi duha, puasa hanya pada bulan Ramadan saja, puasa sunnah jarang digawinya, cuman hatinya bersih dari sifat-sifat yang kita sampaikan tadi, maka kita akan digolongkan bersama sahabat tadi. Sebagaimana dalam hadis yang telah diriwayatkan Imam Abu Daud dalam kitab sunannya pada babul syuhrah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa meniru-niru suatu kaum, maka dia termasuk dalam kaum tersebut. Jadi hadimukumullah, jadi al-a'malul lati tuhfazu minal hasadi wal ghish li salamati sadr. Sekarang amalan-amalan, kalau kita buat amalan-amalan ini akan menjaga hati kita daripada penyakit hati seperti hasad. Hasad ini hadimukumullah, masya Allah, mun dibiarkan habis kebaikan kita, pahala kebaikan kita. Innal hasada ta'kulul hasanat kama ta'kulun narul hataba, atau kama qala alaihi salatu wassalam. Dalam hadis disebutkan, sesungguhnya hasad memakan amal kebaikan sebagaimana
api memakan kayu bakar. Jadi mun kita biarkan hasad di dalam hati kita ni dimakan terus kebaikan-kebaikan kita, habis. Maka perlu diobati, dibuang sifat hasad ni. Wal ghish, sifat dengki, dongkol, dendam kepada orang lain. Di salamatus sadr, agar hati kita ni bersih, selamat, dan orang yang dapatkan kebaikan nanti hadimakumullah, di samping hatinya juga bersih daripada kesyirikan, bersih juga daripada benci kepada saudaranya yang Islam. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari tidak bermanfaat lagi malun, harta benda, wala banun, keturunan, illa man atallaha, kecuali orang yang berjumpa dengan Allah biqalbin salim, dengan hati yang selamat. Mufassirin banyak menafsirkan bersih daripada kesyirikan, dan juga termasuk sebagian muslim menafsirkan bahawa hatinya bersih daripada, di samping bersih daripada kesyirikan, bersih juga dari penyakit-penyakit hati. Kemudian apa amalannya? Yang pertama adalah al-azamu ala ittiba'is sahabah. Berazam, bercita dengan sungguh-sungguh, berkeinginan yang kuat untuk ittiba', mengikuti sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan mengikuti sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam Jam'ul Fawaid Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan, ashabi kan nujum bi ayyi muqtaditum muhtadaitum, atau kama qala alaihi salatu wassalam, sahabatku laksana bintang-bintang di langit, bi ayyi muqtaditum ihtadaitum, mana saja yang kalian ikuti di antara mereka, salah satunya kita ikuti amalan sahabat Sa'ad radhiyallahu anhu, ihtadaitum, maka kalian dapat petunjuk, dapat hidayah. Jadi kita berniat, bukan hanya kita dengarkan kisahnya, bukan hanya kita dengarkan kisahnya atau kisahnya, kita ingin ittiba' kepada sahabat, mengikuti sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau kita mengikuti sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, pertama kita akan digolongkan bersama mereka. Al-mar'u man ahabba yaumal qiyamah, tandanya kita cinta kepada mereka. Seorang akan bersama siapa yang dicintai pada hari kiamat. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, barang siapa meniru-niru, mencontoh-contoh suatu kaum, kita ikuti kaum sahabat, fahuwa minhum, termasuk dalam golongan tersebut. Karena sahabat telah dapat keridhaan dari Allah Ta'ala, maka orang yang mengikuti sahabat, Allah juga ridha kepada dia. Sebagian dalam surat At-Taubah, Allah Subhanahu wa taala firmankan, was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uuhum bi ihsanin radhiyallahu anhum wa radu anhu. Wallahu a'lamu bi muradih. Orang-orang yang awal dan utama mul Islam dari golongan Ansar dan Muhajirin dan Ansar ni, sahabat Sa'ad dari golongan Ansar, kita ikuti apa yang kita dapatkan. Kemudian disebutkan walladzina tabauhum biihsanin, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik, radhiyallahu anhum wa radu an, Allah ridha kepada mereka, mereka juga ridha kepada Allah Taala. Jadi kita mengikuti sahabat. Dengan mengikuti sahabat berarti kita mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua yang hendaknya kita amalkan adalah al-iktsaru minad du'a fi suratul Hasr, ayatul 10, wa afdalu wa ghayraha minad du'a, wa afdalu qabla ad-du'a yabda'u bi salatil hajah. Kemudian memperbanyak doa, agar hati kita ni bersih daripada sifat dengki kepada orang lain. Karena hadirin, sifat benci kepada orang lain bukan sifat ahli syurga. Nanti di dalam syurga kadada rasa benci, cemburu, dongkol kepada orang lain kadada. Maka dalam Al-Quran Allah firmankan, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala surrin mutaqabilin. Kami cabut, tarik, hilangkan dari hati mereka ghil, rasa benci, dongkol, permusuhan, pokoknya kada suka lawan orang lain. Di dalam syurga itu memang dibersihkan. Maka agar kita menjadi ahli syurga, kita beramal dengan amalan-amalan ahli syurga. Bersihkan hati kita.
Maka di sini disebutkan memperbanyak membaca doa yang terdapat dalam surat Al-Hasyr ayat yang ke-10 dan doa-doa yang lainnya juga. Wa ghairiha minad du'a. Surat Al-Hasyr itu ayat yang ke-10 yang sering banyak kita doakan. Walladzina ja'alna yakunu rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Itu yang kita perbanyak. Rabbana ighfir lana dalam surat Al-Hasyr ayat yang ke-10. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا يا الله ampunilah kami ya Allah. والإخواننا الذين سبقونا بالإيمان dan saudara-saudara kami ya Allah yang telah mendahului kami dalam keimanan. Wala taj'al fi qulubina ya Allah, jangan engkau jadikan dalam hati hamba ya Allah, dalam hati kami ya Allah, ghillan, haqidan, hasidan, dengki, hasad, permusuhan, tidak suka kepada orang lain, kepada orang lain, lilladzina amanu, orang beriman. Jangan sampai ada, kalau orang kafir boleh, cuman hari mukul orang beriman, kenapa harus kita benci orang beriman? Mereka saudara kita semua. Innamal mu'minuna ikhwah, setiap orang beriman bersaudara. Firman Allah Ta'ala, al-muslim akhul muslim, muslim yang satu adalah saudara bagi muslim yang lainnya. Maka kita memperbanyak doa tadi itu. Wala taj'al fi qulubina ya Allah, jangan jadikanlah dalam hati kami kebencian kepada orang beriman. Kemudian di sini dituliskan wa afdal, dan yang paling utama adalah wa afdal qabla du'ai, dan yang lebih utama sebelum berdoa doa seperti ini. Wa ghairiha minad du'a, dan doa-doa yang lain juga, doa dari Allah Ta'ala itu dalam Al-Quran. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang mulia, mun kita hendak mengurutakan lebih afdal mana doa-doa. Pertama, kesepakatan ulama hadimakumullah, doa yang terdapat dari Al-Quran. Yang pertama, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar dalam Al-Quran. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira dalam Al-Quran. Rabbana ighfir lana wa ikhwanina alladhina sabaquna bil iman dalam Al-Quran. Rabbi habli minas salihin dalam Al-Quran. Ya Allah, kurniakan kepada aku keturunan yang soleh. Untuk bapak-bapak atau ibu-ibu yang sudah lama bertahun-tahun belum diisi keturunan, sudah puluhan tahun berumah tangga cuman belum ada isi keturunan, amalkan doa yang diamalkan oleh para nabi disebutkan dalam Al-Quran. Rabbi habli minas salihin. InsyaAllah dengan penuh keyakinan bapak pian berdoa, nanti Allah akan karuniakan anak kepada pian. Jadi didoakan ini 70 kali sehari, 70 kali siang dan 70 kali malam. Bagusnya waktu tengah malam pian bangun tahajud, doakan Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Pagi sama juga 70 kali. Terus pian amalkan, jangan sampai pagat, selama 40 hari. 40 hari, 40 malam terus diamalkan Rabbi habli minas salihin. Mungkin pian ada bisi keturunan keluarga atau kawan yang ada bisi keturunan, amalkan doa ini dalam surat As-Saffat, Rabbi habli minas salihin. Maka dengan niat untuk biar bisa bisi keturunan, baca 70 pagi, 70 kali petang. Maka hadirinkumullah, kemudian kalau kita tidak dalam keadaan junub, kalau kita tidak dalam keadaan junub, pian berniat dua, berniat doa, berniat membaca Al-Quran. Rabbi habli minas salihin, itu karena dalam Al-Quran, maka nilainya berbeda di sisi Allah Ta'ala. Tapi mun pian dalam keadaan junub, jangan berniat membaca Al-Quran, tapi berniat berdoa saja atau berzikir Rabbi habli minas salihin, atau Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Pian niatkan membaca Al-Quran dan juga berdoa, lebih dahsyat lagi. Tapi munnya pian junub, mohon maaf, ibu-ibu untuk yang sedang hadas besar, haid atau nifas, maka cukup niat dengan, jangan berniat membaca Al-Quran,
Al-Quran, tapi niat berzikir atau berdoa saja. Jadi yang lebih utama doa dalam Al-Quran. Kenapa? Karena kalau kita niatkan membaca Al-Quran plus doa, nilainya double. Karena Al-Quran, kalau kita junub, kada boleh dibaca Al-Quran. Kemudian yang kedua, doa-doa dari Nabi SAW. Sama juga, agar bagaimana kita cinta kepada orang lain juga cinta kepada kita. Nabi SAW mengajarkan kepada kita, setiap masuk kampung, setiap masuk desa, setiap masuk komplek orang lain atau komplek kita, ketika hanya masuk, doa. Allahumma barik lana fiha, Allahumma barik lana fiha, Allahumma barik lana fiha, Allahumma rzuqna janaha, wa habibna ila ahliha, wa habib salihi ahliha ilaina. Itu doanya. Agar kita dapat dicintai oleh orang-orang komplek tersebut, dicintai oleh orang-orang di kampung tersebut, dan orang-orang soleh kita, orang-orang soleh di kampung tersebut kita cintai. Itu doanya, doa ketika masuk kampung. Dalam hadis Nabi SAW. Ghairah minad doa, dan selain daripada itu doa-doa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Nabi SAW. Kemudian dituliskan di sini, dan yang lebih utama lagi adalah sebelum berdoa, lebih utama untuk memulainya dengan solat hajat. Penyakit hati kan, kalau kada diobati bahaya. Maka kita berhajat kepada Allah Taala yang mampu menghilangkan hati sifat dengki, hasad dalam hati Allah Taala. Kita ni lemah, la haula wala quwata illa billah. Maka di sini dituliskan, sebelum kita berdoa, minta tolong dulu kepada Allah Taala. Iyyaka na'budu, ya Allah, hanya kepada Engkau kami menyembah. Wa iyyaka nasta'in, baru kita minta pertolongan kepada Allah Ta'ala. Maka Allah firmankan, wasta'inu bis sabri was salah, dan mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan solat. Innallaha ma'as sabirin. Banyak sekali hadirin, kalau kita ada hajat apa saja, solat. Ingin meminta pertolongan dari segala musibah permasalahan kita, solat. Banyak kisah-kisahnya hadirin. Ada seorang sahabat Nabi datang ke rumah, adakah makanan? Ujar bini Sirin, kada. Langsung tulak ke masjid, solat hajat. Boleh pulang. Adakah sudah makanan? Belum lagi bahnyai. Boleh pulang ke masjid, solat. Yakin dengan firman Allah Ta'ala. Mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan solat. Masalah rezeki, masalah ekonomi, masalah hajat apa saja, solat. Boleh. Kada sempat bertakon hadirin, gilingan gandum Sidin berputar sorangan, sambil mengeluarkan gandum. Karena kalau Nabi SAW didatangi oleh seorang, ya Rasulullah, ulun ni ekonomi ulun susah benar, ngalih benar baca carian ya Rasulullah, ke apa ibaratnya. Maka Nabi SAW akan menasihatkan, wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Wa'mur ahlaka bis salah, dan perintahkan ahli keluargamu untuk mengerjakan solat. Wastabir 'alaiha, sabar dalam menegakkannya. La nas'aluka rizqa, kami tidak minta rizki kepada kamu. Nahnu narzuquk, kami yang kasih rizki kepada kamu. Jadi hadirin, agar rizki kita lebih barakah lagi, di samping kita solat 5 waktu, terutama pian buhan-buhan yang sebelum tulak ke pasar, sampatakan datang ke Masjid Nur sebelum pian buka toko, solat duha. Kalau pian ingin dapat keberkahan dalam rezeki, jaga solat duha. Jaga solat duha, kerjakan solat. Maka hadirin, seorang sahabat ontanya mati. Ada sahabiah juga, anaknya meninggal dunia, solat, hidup lagi. Anas bin Malik kemarau, kada turun hujan, solat 2 rakaat, turun hujan hanya di kebunnya saja. Jadi apapun permasalahan kita, hadirin hadirat rahimakumullah, kerjakan solat. Kerjakan solat, dan jangan sampai meninggalkan solat. Ya Allah, banyak benar di antara kaum muslimin yang meninggalkan solat hadirin. Bahkan mohon maaf sekali lagi hadirin, ulun dalam sebuah perjalanan pernah di depan orang, ini datang sorangan, bertakon solat tu kada wajib jar. Terkejut ulun, kada wajib jar. Kenapa pian kada wajib jar?
sekalinya berdalil juga. Umat banyak sekalinya hadimakumullah pengikutnya di mana-mana. Ada, masya Allah, banyak orang yang meninggalkan solat. Jadi kalau ada ajaran-ajaran, majlis-majlis yang menelantarkan syariat, memang perlu semua. Syariat kita miliki, tarekat kita punya juga, hakikat ada dalam diri kita juga, makrifat bagus juga. Tapi jangan sampai meraba sudah makrifat syariat ditinggalkan. Maka hadimakumullah, Nabi SAW coba ke apa makrifat beliau? Bertemu dengan Allah Ta'ala. Malaikat Jibril saja tidak mampu melewati batas yang dilewati Nabi SAW. Tapi hadimakumullah, beliau turun lagi ke bumi mengerjakan solat. Ada lagi hadimakumullah, apa solat? Mengganali lubang burik saja. Makrifat dulu ya, makrifat dulu, hanya sembahyang. Allahu Akbar. Sabda Nabi dalam hadis Imam Abu Daud pada bab mata yu'marul gulam bis-salah, bab kapan seorang anak diperintahkan untuk solat. Sabda Nabi, muru auladakum bis-salati wa hum abna'u 7 sinin wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10 sinin wafriqu 'alaihim fil madaji' atau kama qala alaihi salatu wasallam. Perintahkanlah anak kalian dengan mengerjakan solat ketika mereka umur 7 tahun. Kanakan. Disuruh. Tahu tak? Sudah kaikan makrifat. Ini misalnya tarikat pang, ya permainan terus gawiannya. Nah, kekanakan umur 7 tahun diperintahkan solat. Orang pertama kali dalam kitab-kitab tawarikh, makanya itu perlunya kita mengaji. Kalau kita mengaji kitab tawarikh, seorang sahabat kalau pertama kali masuk dalam agama Islam, yang diajarkan pertama kali sesudah syahadat, solat. Maka dalam kitab-kitab fikih disebutkan, punya kada hafal Al-Fatihah, baca surat-surat nang handap. Kada hafal juga berzikir seukuran surat Al-Fatihah. Saking wajibnya sembahyang. Maka hadimakumullah, memang Allah sudah firmankan dalam surat Maryam, Allah Subhanahu wa taala firmankan, fa khalafu min ba'dihim khalfun adha'u as-salata wattaba'u asy-syahawat fasawfa yalqawna ghayya wallahu a'lamu bi muradih. Allah firmankan, dan akan datang kelompok sesudah mereka yang adha'u as-salah, menyanyiakan salat. Dalam tafsir Al-Jalalain ditafsirkan ay bitarqiha, meninggalkan salat, kal Yahudi wan Nasara. Sebagaimana orang Yahudi dan Nasara tidak ada sembahyang seperti kita, ditinggalkan salatnya. Fasawfa yalqawna ghayya, maka mereka akan menemukan kesesatan. Ghayya dalam tafsir juga sekan wadim fi jahannam, lembah di dalam neraka jahannam, dalam tafsir Al-Jalalain. Maka hadimakumullah, ada juga solat kada perlu je. Apanya kada perlu sembahyang? Nabi pertama kali orang masuk Islam diajarkan solat. Kekanakan bisa apa? Disuruh solat. Umur 10 tahun kada menggawe solat, dipukul. Maka hadimakumullah, ada lagi nang ajaran solat itu artinya berzikir. Berdalil juga sekalinya. Apa dalilnya? Wa aqimis salata li dzikri, dan dirikanlah solat untuk mengingat aku. Jadi amalan eling ngarannya. Ingat. Sudahkah pian solat? Sudah aja. Apabila pian sembahyangnya, sudah aku duduk tadi solat, sudah. Berdalil sekalinya, wa aqimis salata li dzikri. Oh, berarti pian ini memakai tafsir bukan tafsir jalan lain, tapi tafsir jalan lain, ke lain jalannya. Jadi hadimakumullah, mohon maaf, ini banyak kita temukan berzikir dalam apa? Solat dalam hati. Kan ada solat dalam hati hadimakumullah. Nabi SAW mencontoh, sidin kada mampu berdiri, makrifat sudah ke apa? Makrifat Nabi SAW turun lagi ke bumi, kada mampu berdiri, duduk, kada mampu jadi imam. Abu Bakar sudah jadi imam. Sidin solat. Sahabat semua solat. Kita ini berarti kalau sampai meninggalkan solat, lebih hebat daripada sahabat, lebih hebat daripada Nabi. Maka hadimakumullah, jangan sampai tinggalkan solat. Solat ini hadimakumullah, dan berdalil wa aqimis salata li dzikri, dan dirikanlah solat untuk mengingat aku. Itu tafsirnya. Dan ingatlah aku di dalam solat, untuk mengingat aku di dalam solat, maksudnya di situ wala dzikrullahi akbar, dan solat adalah zikir yang terbesar.
Maka hadirin hadirat rahimakumullah, jadi kalau ada solat dalam batin hati itu ada. Yang ada berdirinya. Maka dalam ayat an-Nahl dalam surat Muhammad, Allah Subhanahu wa taala firmankan, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Engkau melihat mereka ruk'an, sujadan, ada ruku, ada sujud yang dikehendaki. Itu solat bukan dalam hati. Ada rukunya, ada sujudnya. Menurut ada orang sembahyang dalam hati, suruhnya makan dalam hati juga, kenyang kada. Sudah sembahyang berarti makan kada usah makan batin aja. Nah, aku sudah lapar. Maka hadimukumullah, ada ruku, ada sujud, ada berdirinya. Wa qumu lillahi qanitin. Dalam Al-Quran, hafizu 'alas salawati was salatil wusta. Firman Allah Taala, jagalah oleh kalian 5 waktu solat dan solat wusta. Wa qumu lillahi qanitin, dan berdirilah kepada Allah Taala untuk Allah Taala fis shalah, dalam tafsir dalam solat, qanitin khashi'in. Maka hadimukumullah, ulun sering juga membaca-baca. Coba pian baca apa artinya, buka senya yang mengupload Abah Guru Sekumpul, ceramah-ceramah Sidin tentang solat. Luar biasa. Bahkan Sidin pada hadirin dalam ceramah Sidin belum mendengar, mun ada orang tertinggal sembahyang, diqadha sembahyangnya. Jangan moga kebelah berdiri. Qadha dulu sembahyang tu jan. Bahkan di sini dalam ceramah yang lain hadimukumullah tentang sembahyang. Mun ada dalam satu keluarga ada orang kada sembahyang, itu nang menyebabkan turunnya balak dan bencana. Kata Abah Guru Sekumpul. Coba biar bucahannya di bukunya. Ada lu dengar, masya Allah. Penyebab apa turun bencana, bala, musibah karena ada orang kada sembahyang. Apalagi Jarsidin, apalagi orang berpuluh-puluh di kampung tersebut kurang lebih kataan beliau. Apalagi ada beberapa rumah yang kada sembahyang di tempat tersebut. Jadi hadirin mukumullah, jangan sampai kita tinggalkan salat. Jadi ada ajaran-ajaran yang sampai macam-macam, sampai kau melihat apakah kita melihat Allah Taala dulu jar. Karena Nabi SAW berdalil juga sekalinya. Lihat Allah Taala dulu, baru kita sembahyang. Mun belum makrifah sampai melihat Allah Taala, kada usah sembahyang, mengganali lubang burit jar. Allahu Akbar. Allah Subhanahu wa taala, ini dia ikhtilaf di antara ulama hadimukumullah. Apakah Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung melihat Allah Subhanahu wa taala secara langsung? Ibunda Aisyah mengatakan melihat nur saja. Bahkan hadimukumullah kita kisahkan tentang melihat Allah Subhanahu wa taala. Berdalilkan dengan apa namanya, kan ada hadis tentang hadis ihsan, ta'budallah ka'annaka tarah. Itu lafaznya hadimukumullah, ka'annaka tarah. Kalau bunyi hadisnya itu hadimukumullah, bunyi hadis sebenarnya hadis itu panjang sekali. Dalam hadis Sahih Muslim, kitab sahihnya pada babu bayani ma'rifatil iman wal ihsan, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu mengatakan, bainama nahnu julusun 'inda Nabi sallallahu alaihi wasallam zata yawm istala'ani rajulun shadidu sawadis sya'r wa shadidu بياض الثياب لا يرى عليه أثر سفر ولا يعرف منه أحد حتى جلس النبي صلى الله عليه وسلم فاسند ركبته إلى ركبتيه ووضع كفيه إلى فخذيه فقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. قال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. قال عمر فأجبنا له يسأله ويصدقه. فقال أخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله يوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فأخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بعلم من السائل. قال أخبرني عن عماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى حفاة العورة العالة تبيع الأشياء يتطولون في البنيان. ثم انطلق فلبثنا مليا. ثم قال يا عمر أتدري من السائل؟ قال الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبريل آتاكم يعلمكم دينكم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Itu bunyi hadisnya secara keseluruhan tentang iman, tentang Islam, iman, ihsan. Bunyi dalam hadis tersebut hadimukumullah, ka'annaka tarah, engkau menyembah Allah seolah-olah engkau dapat melihat Allah. Ka'annaka, lafaz ka'annaka dalam bahasa Arab seolah-olah
Mun dilihat kada kau kita hadimakumullah. Nabi Musa langsung berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa qallamullahu Musa taklima dalam surat Al-A'raf. Nabi Musa langsung tanpa melihat malaikat Jibril bisa langsung Nabi Musa berbicara langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang dengar suara ingin melihat wajah. Maka dalam Al-Qur'an Allah kisahkan, Rabb wa kallamu Musa, kata Nabi Musa dalam surat Al-A'raf, Rabbi arini anzur ilaik qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil-jabal ja'alahu dakka kharra Musa sa'iqa. Ya Allah, tunjukkanlah dirimu sehingga aku dapat melihat engkau. Ingin melihat Allah. Nabi Musa yang dikenal Nabi yang kuat, kuat sekali. Angkat tutupan sumur itu berapa puluh orang mangkat, seorangan aja mangkat, saking kuatnya. Maka Nabi Musa katakan, ya Allah, tunjukkanlah dirimu kepadaku sehingga aku dapat melihatmu. Qala lan tarani, wahai Musa, kamu tidak mampu melihat aku. Kalau ingin juga, maka lihatlah gunung ini. Apabila gunung ini tetap pada posisinya, fasaufa tarani, engkau akan melihat aku. Maka siap-siap Nabi Musa ingin melihat wajah Allah Subhanahu wa taala. Wajah Allah Subhanahu zat Allah taala. Falamma tajalla rabbuhu ja'alahu dakka. Maka ketika Allah ingin bertajalli, dalam tafsir Al-Jalalain ingin bertafsir setengah khansi, setengah, mohon maaf, ini ujung jari khansar, separuh dari cahaya, separuh ini hadimakumullah ingin bertajalli, baru cahayanya saja bertajali ke ujung gunung yang begitu kuat. Karena disebutkan dalam tafsir, gunung itu lebih kuat tenaganya daripada Nabi Musa. Maka ketika seujung Allah ingin bertajali, nurnya saja baru bertajali separuh ini, hancur gunung. Wa kharra Musa sa'iqa, Nabi Musa pingsan, gak mampu melihat Allah Ta'ala. Jibril, ini malah Nabi Jibril kuat juga, Al-Amin. Dalam hadis Syarh Sunnah Imam Al-Baghawi, Nabi SAW bertanya kepada malaikat Jibril AS, ya Jibril, hal ra'aita rabbak? Fantafadha Jibril, thumma qala, ya Muhammad, inna bayni bainahu 70 hijaban min nur, law danawtu min ba'diha lahtarak. Wahai Jibril, pernahkah kamu melihat Tuhan kamu? Langsung Jibril gemetaran hadimakumullah. Ditakuni, suahkah melihat Allah Ta'ala? Gemetar. Imbah tenang, ya Muhammad, kata malaikat Jibril, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna baini wa bainahu, sebenarnya antara aku dengan dia Allah Taala 70 hijaban min nur, ada 70 hijab daripada cahaya. Lau danautu min ba'diha lahtarak, sekiranya aku mendekat kepada sebagian cahaya tersebut, lahtarak, pasti aku akan terbakar. Malaikat Jibril saja hari muka enggak mampu. Kapan kita melihat Allah Taala? Nanti di dalam syurga. Nanti di dalam syurga baru kita akan melihat Allah Ta'ala. Nikmat yang paling nikmat adalah melihat wajah Allah di dalam syurga. Dalam hadis Imam Al-Bukhari dalam kitab sahihnya, Nabi SAW mengatakan hadis kursi, Allah Subhanahu wa taala firmankan, ya ahlal jannah turiduna syai'an azidukum fayaqulun alam tubayyid wujuhana alam tudkhilna al-jannah tunajjina minan nar, qala fayakshiful hijab fama'utu syai'an ahabba ilayhim minan nazari ila rabbihim azza wa jalla. Allah Subhanahu wa taala hadis Imam Al-Bukhari, wahai ahli syurga, pernahkah, maukah aku tambahkan nikmat kepada kalian? Maka ahli syurga mengatakan, ya Allah, bukankah engkau telah memutihkan, menggantangkan wajah-wajah kami, menyelamatkan kami dari azab api neraka, masukkan ke dalam syurga, apalagi ya Allah? Sabda Nabi, fayakshiful hijab, maka Allah hilangkan hijab 70 cahaya tadi itu. Kemudian sabda Nabi apa hadimakumullah, langsung melihat wajah Allah Subhanahu wa taala. Ila rabbiha wujuhu yauma idzin nadirah. Wajah-wajah pada hari itu, yauma idzin dalam surat Al-Qiyamah, pada hari kiamat, nadirah ila rabbiha nadirah, melihat kepada wajah Tuhan mereka, melihat kepada wajah Tuhan mereka. Maka Nabi SAW sabdakan, fama utu syai'an ahabba ilaihim minan nadhari ila rabbihim azza wa jalla. Maka tidak ada nikmat yang lebih
dirasa, dicintai daripada melihat wajah Allah Ta'ala di dalam syurga. Maka hadirin dalam hadis yang lain juga Nabi SAW ketika melihat bulan purnama bersama para sahabat, Nabi SAW sabdakan, innakum satarawna rabbakum iyanan kama tarawna hadzal qamara la tudamuna fi ru'yati, atau kama qala alaihi salatu wasalam, kalian akan melihat wajah Tuhan kalian nanti pada hari kiamat sebagaimana kalian melihat ini bulan. La tudamuna fi ru'yati, tidak ada silau dalam melihatnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan karunia kepada kita untuk melihat Allah Subhanahu wa taala dalam syurga. Jadi Bapak Ibu sekalian yang mulia, mun ada kekawanan pian, saudara pian, keluarga pian nang umpat ajaran betamat sembahyang, dakwahi sebelum mereka meninggal dunia. Karena hukumnya mun pian petakon para ulama, yang petakon ulama, hukum orang meninggalkan solat beranggapan solat yang ada rukuknya, sujudnya kada wajib. Kita juga hadirin mun tahu orangnya tu mati, kita tidak boleh mensolatkannya. Kada bolehnya dikubur di dalam penguburan muslimin. Dalam kitab Fathul Mu'in, orang yang meninggalkan solat karena jahidan liwujubiha, menentang karena kewajiban, kada wajib sembahyang itu, kada wajib. Nah, walaupun sampai mari baca apa kata ilmu fikih kesepakatan sunnah wal jamaah, menyamati orang tersebut hadimukumullah tidak boleh dimandikan, tidak boleh disolati, ini aja sekadar sembahyang. Dan itu dalam Fathul Mu'in. Ada tambahan dalam I'anatul Talibin, hasiah dari Fathul Mu'in, wala yudfan fi maqbaril muslimin, dan tidak boleh dikuburkan di kuburan orang muslimin. Nah, terserah dibuangkah di manakah. Jadi solat ni hari mukumala utama sekali. Jadi mun ada majlis-majlis atau bawa keluarga pian atau saudara pian yang sanak pian apa, dinasihatkan. Karena ada ajaran yang istilahnya kayak macam-macam sampai melihat apa nang beekongan. Mungkin contohnya dikasih jurung amalan, melihat langsung sesuatu. Itu bukan yang dikehendaki, itu iblis hari mukumala. Mereka apa? Kalau pian baca nanakib Syekh Abdul Qadir Al-Jalani ketika berzikir datang cahaya terang menderang, singkat cerita dilempar hadimukumullah. Cahaya ketika berzikir datang cahaya. Datang wahai, mau kita kisahkan panjang hadimukumullah. Itu iblis bisa berubah jadi hadimukumullah. Kita kalau ada, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan saudara-saudara kita ini hidayah yang meninggalkan solat. Mun pian ada pernah meninggalkan solat, kata Abah Guru Sunggumpul tadi kan, qadha sembahyangnya. Qobliyah ba'diyahnya pakai untuk gasan mengqadha. Jangan sayang setai mengkada sembahyang tahajud, sayang setai mengkada sembahyang qobliyah ba'diyah. Qobliyah ba'diyah kada ada apa-apanya mau disambingkan dengan fardu. Walaupun qadha, ini fardu ni wajib ni. Mohon maaf hari ini, mohon maaf agak panjang waktunya. Mohon maaf ulun kepanjangan menyampaikan ni, tapi intinya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kembalikan saudara-saudara kita yang meninggalkan solat kembali dalam mengerjakan solat. Insyaallah nanti ada 8 poin lagi bagaimana hati kita ini bersih. Baru kita sampaikan hanya 2 poin saja. Masih ada masih ada 6 lagi poin yang harus kita sampaikan agar hati kita ini bersih. Cuma mohon maaf nih agak tentang solat karena disulit dan disebutkan solat sebelum doa solat. Jadi kemana-mana solatnya penjelasan tadi. Mohon maaf, mohon Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan kepada kita untuk dapat mengamalkan, dan mudah Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita. Mudah Allah Subhanahu wa taala mematikan kita dengan husnul khatimah, mengumpulkan kita bersama orang-orang saleh, para sahabat, mengumpulkan kita bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat ala hati niyyah wa likulli niyatin salihah bi niyatil qabul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا واجعلنا سببا لمن اهتدى. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك على النبي. اللهم